Nyadi bala peninga, diatu kitai betemu baru ba channel aku Cerpen Iban. Nyadi sekali tu aku ka nampung entera Endu Dara Sugi enggau Busu Bubut ngagai tusun 22. Sebedau aku mula nusi iya, anang ingat kita subscribe dulu channel aku au. Penguji datai silih beganti tang anang takut sereta anang alah laban semua penguji. Aku meseti kering sereta berani laban enti aku lemi, bini anak aku mega lemi, ku ati Sugi nelai diri. Malam bulan kembung penuh, bintang bekebelik ngelili bulan. Chukup terang malam nya laban ti dipanchar bulan. Sunyi meh malam nya semina tungkup memunyi nyabak ke bulan. Bisi ga indu utai ke memit baka chengkerik didinga memunyi. Sida Sungin menyanak enggau bala ulun iya udah jenik tinduk magang. Ulun Sugin Lumpau seduai Garo tinduk ba bilik besai. Sugin enggau bini iya tinduk ba bilik pangking tingkat dua. Lalu endo Dara Sugi enggau Timeh tinduk ba bilik pangking endo Dara Sugi empu ke bisi pintu kuta tingkat tiga. Bunsu jelu Engkulek ampit ga ninga rita pasal Sugin ti bisi anak dara umbung ti chukup iya pemajik ga. Nadai endur mantih deh pemajik endo Dara Sugi. Sigi patut digelar anak dara umbung, dara tampun puji meh anak dara Sugin endo Dara Sugi. Manah aku nguji ke nasib deka ngayap endo Dara Sugi anak Sugin nya engka ulih ngambi ke bini. Kenu ku ati Bunsu Engkulek tu bala peninga. Jelu Engkulek tu mega tapai rita, tapai nama laban iya mega jelu ti chukup ganas sereta nemu berantu. Indah jelu bukai enti tepega tepeda ke iya pen lari laban takut ke iya. Lebih agi enti mensia. Ba Sungai Ulu Bukong nya bisi bukit munti di ti umbas iya peninggi. Semina nama gaga aja nya bala peninga. Semua orang pelilih menua sida Sukin dia rumah panjai Lubok Kelampu. Nadai siko orang berani niki ke bukit munti nya laban ti chukup berantu. Semua orang ti kala udah kala kia sigi enda ulih pulai agi kenu ko cherita bala Sukin rambau maya nya kelia. Orang ti kala udah kala niki bukit munti nya sigi lalai nadai temu idup tauka mati. Nya meh sida Sukin semenua nadai siku ke berani deka bumai ba ulu Sungai Ulu Bukong semek bukit munti nya laban ti takut. Semina ba ili Sungai Bukong nya aja ke bisi udah dipumai sida. Ulu Sungai Bukong dia meh sida Sukin enggau ulun iya ngeban kayu purang gaga ke perau panjai. Kenu ku cherita tuai-tuai sida Sukin serumah, ba Bukit Munti nya sigi bisi utai ngibun nguan Bukit Munti nya. Kenu ku sida iya ti kala meda bisi bunsu Engkulek ti bisi ngibun bukit nya. Sida ti kala tempasak ke ayas jelu Engkulek lebuh sida iya ke bejalai nurun ngasu. Enti maya bejalai ke babas kampung puang. Enti tepeda ke bisi pun kayu ti besai bebandir lalu utai tauka tanah baruh pun kayu tawas dipeda daun kayu enggau dan kayu mit nadai ba atas nya. Indah rumbut pen nadai dipeda tumbuh dia. Aneh sesekali meh deka nguji nujah tanah nya kia. Indah jelu bukai bisi tepansak ke endur nya pen mati. Sigi tamat berantu meh jelu Engkulek nya kenu ku sida Sugin serumah. Iya meh tengah malam nya, dia meh Bunsu Engkulik nya pen lalu nurun ari Bukit Muntik ke endur iya ti belalai endur iya diau laban ti deka nguji ngayap endo Dara Sugi, anak Dara Umbung, Dara Tampun Puji, Sugi enggau Sepedi. Bejalai meh iya ngilik ai Sungai Bukung deka ngelawa rumah sida Sugin ti betanah temuda umai sida Sugin. Nyadi, Sungai Buku nya bepatik enggau Sungai Lubuk Kelampu. Sungai Lubuk Kelampu nya iya meh rumah ba umai temuda sida Sugin. Datai ba nanga Sungai Buku nya, Bunsu Kulik lalu ngelaing nyemerai ke seberai meh iya laban rumah sida Sugin ke mua ari kiba tanah Sungai Lubuk Kelampu mudik ke ulu. Datai ba pendai sida Sugin, iya lalu ngetu dulu laban ti udah lelak bejalai lalu nyemerai ngelayang ai. Udah ti belelak enda lama nya, baru Bunsu Kulik lalu nanjak pejalai jalai pendai sida Sugin. Datai ba mua pintu rumah Sugin, uji iya deka muka pintu tang enda ulih ga. Ngelawa pintu ujung bilik dapur ga iya enda ulih buka pintu laban ti ditambit rapit ari dalam. Gining-gining ke iya ngiga jalai tama ke dalam rumah sida Sugin. Tepeda ke empelua ga iya nguji baru ga iya deka muka tang ga enda ga ulih. Niki ga iya niki perabung rumah sida Sugin ga iya engka bisi tepeda ke jalai tama ke dalam rumah sida Sugin. Deka nguji ngayap endo Dara Sugi. Nurun baru ke iya ari perabung rumah sida Sugin. Datai ba tengah laman sida Sugin, berunding baru ke iya ngiga jalai tama ke dalam rumah sida Sugin. Balik iya ke atas peda techukup terang meh bulan malam nya. Bulan kembung penuh sereta besai ari bulan kembung biasa, bulan purnama. Nya baru meh Bunsu Kulik teringat kediri ti ulih lesap laban ti nemu berantu. Iya pen lalu ngelesap kediri lalu ulih tama ke dalam rumah sida Sugin lalu terengkah ngam-ngam ba depan pintu kuta bilik pangking endur Dara Sugi ba tingkat tiga. Kusir-kusir ga iya muka pintu kuta bilik pangking endur Dara Sugi. Tang lalu enda ulih laban ti chukup rapit sereta teguh pintu kuta nya. Nyau kerus-kerus meh munyi iya ti nguji deka muka pintu kuta nya. Benung iya ti kusir-kusir deka muka pintu kuta bilik pangking endur Dara Sugi, dia deh Timeh pen dani laban ti deka angkat ke mik. Dani iya lalu tedinga asai bisi ninga orang deka muka pintu kuta bilik pangking seduai iya endo Dara Sugi. Laban ba bilik pangking endo Dara Sugi sigi bisi sedia ke alai endur bira ke mik laban ti bisi digaga ke Sugi jamban. Lalu jampat meh Timeh ke mik. Udah ti temu ke mik iya lalu beruman ngerak endo Dara Sugi ti benung jenak tinduk. Dani endo kumang, dani, ku Timeh nelai lalu ngerak endo Dara Sugi. Endo Dara Sugi lalu dani. Nama deh akak, kenu Dara Sugi. Endo kumang, belalai jampat ke nuan endo kumang. Aku asai ke bisi ninga orang nguji muka pintu kuta bilik tua. Engka orang deka kitu, ku Timeh. Timeh laban ingat ke pesan Sukin enda ngasuh muka pintu kuta bilik pangking nya ngapa enti orang nya nadai ngangau sereta nyebut nama seduai iya endo Dara Sugi. Nuan deka? Ko endo Dara Sugi ga. Enda ngawa aku endo kumang. Nyadi aku ngaga diri nyadi endo kumang. Kali ba peninduk nuan tu ngaga diri nyadi nuan ti benung tinduk jenak. Enti orang nya ulih tama legi, aku lalu nyerauh au ngambika sida apai dani ninga aku ke nyerauh. Jampat endu Kumang belalai jampat ke nuan, ku Timeh. Endu Dara Sugi pen lalu belalai ba dalam lemari gare endur nyimpan kain tenun ke ditenun iya. Jemari nya digaga apai iya Sugin ari kayu tebelian. Dalam jemari nya meh iya belalai enda kebut-kebut sereta enda membunyi. Timih ti nyaru nyadi diri nyadi endu Dara Sugi pen lalu ngali ba peninduk endu Dara Sugi ngaga diri tinduk. Pemuas ke kusi-kusi deka muka pintu kota bilik pangking endu Dara Sugi nya, dia deh Bungsu Engkulik lalu berunding baru. Nama ga aku tu enda ingat baru ga aku tu tau lesap. Ko Bungsu Engkulek mutap kediri. Iya lalu ngelesap kediri baru lalu terengkeh ba dalam bilik pangking endo Dara Sugi. Bungsu Engkulek ngelawa Timeh ti nyaru diri nyadi endo Dara Sugi ti benung gali ba peninduk endo Dara Sugi ngaga diri empu tinduk. Dani wai, Dani. Aram berandau tua aram, ko Bungsu Engkulek nya ngereh Timeh ti ngaga diri tinduk. Enda nemu meh bunsu kulit entarik timeh ti nyaru ngaga diri nyadi endo dara sugi ti benung ngaga diri tinduk. Lebuh ti digerak bunsu kulit nya tadi, timeh lalu ngaga diri empu tekenyit lalu nyerauh. Angkat lalu belanda ke mua pintu kota bilik pangking seduai iya endo dara sugi. Meda timeh baka nya, bunsu kulit lalu ngagai iya lalu masung iya enggai ke timeh nya lari. Nyerawa baru ke timeh tadi lebuh ti dipasung bungsu kulit tadi. Nya mulut timeh lalu dipampul iya ngena jari. Sugin enggau bini iya ti benung tinduk ba bilik pangking ba tingkat dua lalu tedani lebuh ninga timeh nya nyerauh. Lalu berumban Sugin enggau bini iya sebedi angkat lalu ngelawa bilik pangking enggau Dara Sugi ba tingkat tiga. Lumpau seduai Garu pen datai lalu ngesih mega. Datai sida dia, peda Bungsu Kulik benung masun timeh. Leka ke dulu anak dara aku bakih. Manih tua berandau dulu, ku Sugin. Bisi berasai lantang ga ati Sugin laban ukai anak asi iya enggau dara Sugi ke dipasung Bungsu Kulik. Tang meh iya kasih mega ke Timeh nya laban ti udah diambi iya nyadi anak iru iya. Kenyau ari terubah nyadi ulun enggau Dara Sugi, sigi chukup manah Timeh enggau endu Dara Sugi. Nya meh Sugi lalu ngambi Timeh nyadi anak iru. Bungsu kulit entadi majik enda ibuh ke jaku Sugin tang meh majik masung Timeh. Leka ke dulu anak dara aku bakih manah tua berunding lalu berandau dulu, ku Sugin ga. Agi busung kulit nya enda ibuh ke jaku Sugin, agi majik masung timeh. Benung ti dipasung bunsung kulit nya tadi, dia meh Timeh lalu ngetup jari bunsung kulit sepiak ti mampul mulut iya nya enggau penapat-napat tulang iya meh ke ngetup nya. Nyepi jari diri udah pedis, bunsung kulit lalu beruman ngelekaka Timeh ari ti dipasung iya. Timeh lalu belanda ngelawa sebedi ti bediri ba mua pintu. Lalu benung bepigai ke duku nyambul. Enda pedis nuan anak? Ko Sepedi nanya Timeh. Bisi pedis mimit ga indai, ku Timeh. Terima kasih sayau udah nyaga adi nuan enggau naka ulih, ku Sepedi lalu nyium kening Timeh. Nya mih indai, benung aku ti angkat kemeh tadi, aku asai bisi ninga orang kerus-kerus deka muka pintu kuta bilik pangking entua endu Kumang. Aku lalu beruman ngagai endu Kumang lalu ngasuh iya belalai jampat. Aku ngaga diri nyadi endu Kumang, ngaga diri empu tinduk lebuh orang nya ngerak, aku lalu nyerauh ngambi seduai apai ulih dani lalu datai ngasih entua endu Kumang, ku Timeh. Au, sayau, ku Sepedi lalu mai Timeh nurun ke baruh. Ngaika kena laban sida Sukin ti benung belaban enggau Bunsu Engkulik nya. Udah Bunsu Engkulik ti ngelekaka Timeh ari titi pasung iya, Sukin numpau enggau Garo lalu berumban mansang lalu nyerang belaban enggau Bunsu Engkulik nya tiga ngelaban siku. Bendar meh sida iya belaban nya, chukup kering sereta berani Bunsu Engkulik nya. Tubuh ke besai sereta tegap. Lebuh ti belaban muak tadi, luba nyadi engkulik, luba nyadi mensia baka bunsu engkulik nya. Nya meh sida tiga majik ngasak ke bunsu engkulik ke mua pintu. Datai ba pala tangga tingkat tiga endur pangking endur Dara Suki, sida tiga pen lalu besaup ngejukka Bunsu Kulik nya ari pala tangga. Bebelat meh Bunsu Kulik nya tadi ari pala tangga laban ti dijuk sida tiga lalu terengkah ba bilik besai ti di baruh din. Sida Sugi lalu nitihka iya. Lalu nurun ke baruh. Datai di baruh peda lalu bedau ga Bunsu Engkulik nya mati. Bunsu Engkulik lalu nguji deka angkat kediri deka ngelaban sida Sugin baru. Tang meh Sugin sigi udah dulu besedia. Benung Bunsu Engkulik deka ngangkat kediri tang lalu dipantap ngena dukun nyambur Sugin ba peguk lalu putus meh pala Bunsu Engkulik nya tadi. Nama agi deh, pala kediri tubuh kediri. Chukup penenajam dukun nyambur Sugin nya. Bendar meh sida tiga iya ngalihka bunsu kulik nya tadi sampai ke hari nyau kerebet tawas. Sugin lalu ngasuh Lumpau seduai Garo muai bangkai bunsu kulik nya dianyung seduai agi kaki Bukit Munti ditumbakka seduai iya dia. Udah ti meh temu meresi bilik pangking enggau Dara Sugi, baru ti meh enggau sepedi ngasuh enggau Dara Sugi pansut ari endur ti belalai ba dalam hari tadi. Nyadi bala peninga ensera tu dilangkaka aku ditu dulu au nganti aku ke nampung iya baru. Anang ningat au kita subscribe channel aku. Mupuk dulu aku bala peninga.